Иҟалаз ахьшәашәарақәа афымца лашара аҭагылазаашьа еиҳагьы дыруадаҩит. Афымца ихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәарақәа ирыхҟьаны рымч ақәхаӡом ауааԥсыра еиԥҟьарада алашара роурц азы. Иаҿаркуа арԥхагақәа ртәы еилкаауп, аха амаининг фермақәа русура акыр ипроблема духеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра есыҽны имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Ажьырныҳәа 21 ахәылбыҽха Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амаининг фермақәа ахьықәгылоу обиектқәа рзы оперативтә информациа роуит. Ҳҭыхратә гәыԥ урҭ ҳнарышьҭаланы ҳдәықәлеит. Аиашаз, ахаан уахьымнеиц аҭыԥқәа рҿгьы унанагоит афермақәа уԥшаарц азы. Бабышьратәи аҳаирбаӷәаза ҳаҩсны 30-ҟа минуҭ амҩа ҳақәын. Аекономикатә шәарҭадареи ацәгьоуратә коррупциеи раҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ирымаз аинформациала ҳахьааиз аҭыԥ аҿы амаинерқәа рзымԥшааит. Анаҩсан ҳамҩа хан Уарчаҟа, аха араҟагьы амаинингқәа ҳрықәымшәеит. Еилахәлахьан аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аалыҵ експорт аҟны ҳаннеиз. Араҟагьы амаининг машьынақәа ықәгылоуп, аха азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа уажәаԥхьа идырцәахьан, иахьагьы кьыс рымаӡам. Аус руӡом, аха ааигәа бжьык ҳаҳаит. Аекономикатә шәарҭадареи ацәгьоуратә коррупциеи раҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩ аанда дахыҳәҳәаны рышьҭра иԥшааит. Уахь ҳакәшаны ҳнеит, мыругақәак аус руан. Аҭыԥаҿ ҳанааи, игәаҳҭеит, иара аферма хаҭала аус ауӡомызт, аха аҭыԥ аҟны бжьысны иҟаз амыругақәа реибыҭара иаҿын. Анаҩсан аиҳабыра рҟынтә иҳамоу адҵала, иааиуа ацәаҳәа 10 000 вольт аазго аҿыхны, аферма аусура алымшо, иара ус афымцамч арахь имааиуа аҟаҵара. Ирыхьӡуи рыжәлои аферма зтәу? Аферма зтәу рыхьӡ-рыжәла уи оперативтә информациоуп, ҳара аҳәара азин ҳамаӡам. Анаҩсан уи иуҳәартә азин ҟалозар, ижәдырратә еиԥш, Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистрра аусбарҭа аҟын, убра уахьынтәи еилышәкаар алшоит. Ус шәара оперативтә информациа шәоуны афермақәа рыԥшаара шәандәықәло, инықәырԥшны акәзаргьы, иззықәгылоу рыхьӡ-рыжәла шәзымдырӡои? Иҟоуп уҩыза аҭагылазаашьа ҳахьцо рыхьӡ-рыжәла изтәу обиектқәа ианаҳдыруа, аха ҳара ауааԥсыра рҟынтә иҳауеит еиуеиԥшым ҭелла рынҽҳамардо ыҟоуп, иара ус, иара аусбарҭаҟны инеины ианырҳәоуп ауааԥсыра, избанзар иҟоу аҭагылазаашьа афымца аганахьала ижәдыруоуп. Ианырҳәалак, ҳара уажәы уитәис ихаҭара шьақәмыргылаӡакәангьы ҳҭыҵуеит. Араҟа 300-ҟа машьына ықәгылоуп, ари раԥхьаӡа акәны изҭааз обиектуп. Ауаажәлар рыҩныҵҟа уҩыза агәаанагара ыҟоуп, ус ианышьақәдырӷәӷәогьы ауп. Шәусзуҩцәа ианааиԥырҵлак, нас еиҭеицәажәон, еиҿаркуеит ҳәа. Уҩыза ирҳәо ауаажәлар анирылоу, ҳара хаҭала Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистр аусуцәа ҳганахьала уҩыза афактқәа ыҟаӡам, ҟалашьагьы амаӡам. Егьирахь даҽа усбарҭақәак рҟынтәи аума, даҽа џьоукы ауааԥсыра рҟынтәи аума, ус рхит ҳәа анирҳәозар, уи ҳа иҳаздырӡам, мамзаргьы, ишԥашәасҳәари, даҽа усбарҭақәак рҟынтәи ӡәыр акыр иӡбозар, ҳа ҳанцалак ашьҭахь, уи ҳара ҳусбарҭа акәӡам. Ҳара ҳус ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо инаҳагӡоит. Анаҩсан азакәан иавганы даҽа усурақәак, ма аицәажәарақәак ҟалашьа амаӡам, егьыҟаӡам. Аиашазы, иҟоуп иахьдырцәаз уинахыс уаҳа иаҿазымкыз аԥшәмацәагьы. Уи ҳалала иаҳбо фактуп. Аха иҟоуп даҽа ганкгьы, азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа есыҽны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Иахьа акәыкәбаақәа реиԥш изызҳауа амаинерцәа рахьынтә, шәаҳәарада, иҟоуп ирдыруа ианрыниогьы. Ҳгәыла иакәзаргь, ҳҩыза иакәзаргь, уҩызақәа, афактқәагь ҟалахьеит, ҳәарада, ҳахьнеиуа. Уаҩԥсҵас, иара уаҩҵас иҟоу шыҟоу аҭагылазаашьа ирзеиҭаҳҳәоит. Ари иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа шыҟам, ари азакәан ишықәныҟәатәу. Анаҩсан ҳаилибакаауеит. Са убыс сгәы иаанагоит, дазусҭзаалакгьы уи уаҩҵас иеилуркаар, уиацәажәар, изеилымкаауа ҳәа егьаҟаӡам. Ҳара уҩыза ҳхы иаҭәаҳшьаӡом, ҳааины ишакәым ҳрацәажәо, мамзаргьы ишакәым ҳус ҳазнеиуа уҩызақәа ыҟаӡам ари ахҭыс аҿы. Уаҩҵас ҳаицәажәаны, еизеиԥшу ахьы ишаҿаҳхуа уи, насгьы аҩбатәи аан ҳааира азыҳәан иаҳҳәап, ҳамҳәырқәа амхны егьи иҟалар, уи дууазаргь, дуҭынхазаргьы, ари ажәлар зегьы-зегьы ирпроблемоуп, ижәбоуп. ҳара ҳус ҟаҳамҵашьа ҳамаӡам. Агәаӡера ҳаблаҿ ҳгәы-ҳҽанӡамкәа ҳзыниаз обиект аҿыхны амҳәыр аадырхит. Анаҩстәи аԥшәмацәа рхымҩаԥгашьа ҳҳәара уадаҩуп, аха еилкаау акоуп иахьазы ишыҟоу азакәан иқәныҟәо амаинерцәагьы. Имаҷзаргьы лашарада ахьҭа иакуа амаалықьцәа, абыргцәа, ажәакала, ауааԥсыра ирызхәыцны иаҿазымкәа. Аха ирацәоуп аԥара арҳара иашьцыланы ауааԥсыра ауадаҩра иҭазыргыло даҽа џьоукы. Азинхьчаратә усбарҭеи Амшын Еиқәа афымцамчи русура иахьазы иаанарԥшуа алҵшәақәа маҷуп. Афымцамч аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит, уи атәыла ауааԥсыра акыр иаргәамҵуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.